Posachedwa apa tikupasirani zimene Wayankhura Dr. Patricia Kaliati lero lino ku convention ya chipani cha UTM, ndipo iyeyo walangiza amene atawine pa masankho amenewa kuti asazamuone akusintha nsalu ya chipani. Nsalu ya chipani izakhala yomweyo. Tamverani msalanesarane wa zimene Wayankhura Patricia Kaliati. As Legion, my directors are district, Togozen Zimwake, Udinafe Bagati Pompano, umene watipangisa kuti siku la lero tikumanimeta kumanira muno. Ndipo ndipemphero lathu kuti siku lonse la lero tilisire m'manja mwake kuti mzimu wake utisogolere. Pamene akutipemphera kwa Mulungu kumwamba kuti zonse zochitika pamalo pano zichitike mwakufuna kwa Iye. Tinanena tupaja kuti palibe wina aliyense angalowe musapato zake za Dr. Sawo Silima tizangoyika mmapazi okha koma tizikakamiza chitende sichingakwaniremo pang'ono. Ine siku la lero ndipereka history yonse ya chipani cha UTM. Tikuthokozeni kwambiri ma regional governor, ma district governor, ma constituency governor, ma directors amayi apa region komanso ma directors amayi apa district. Ndi asogolera sa chipani amene mwasogolera chipani kuti siku la lero tioneke kukongola medu kukongola siku la lero. Chipani chathu cha UTM tinayamba ndi pasipasi 2017 tikunyadire nolemekezeka patronat Honorable Masangwi, Honorable Angalande, Honorable Her Excellency Mtarika kumene ali, Honorable Mai Makuta tikunyadire kwambiri, Honorable Makondi, Honorable Chijaonga nanga kweni tikuthokozeni. Munaimba nji osaopa osatopa osafoka kuti chipani chiyambike, ndipo chinafika pa chimake penipeni pamene president athu amene mzimu woti nawo pakati pathu ndipo ukause mumtendere chinakomera kuti 2018 tikachoke tikakhale pa ife tokha. Mu July 2018 president athu anachita resign ndi cholinga choyamba chipani imene inali movement komanso kenako tinakasegulira manifesto athu mu July 2018 yomweyo kudowa. Kenako tinakayamba chipani chathu kuchichita launch ndilale ku Masintha ground. By December 2018 UTM inazakhala ndi first convention ku BICC ku Lilongwe kumene tinakasankha ma members a NEC. Mu March 2019 UTM inachita launch manifesto komanso kuyang'aniranso kuti constitution yathu iyenda bwanji. May 21 1991 UTM inachita contest pa presidential inakhala pa ballot, ndipo chimene tikuyembekezeranso kuti tikhale pa ballot kukhala pakali atatopa. Ndipo tinakwanisa kuchita score 1 million plus votes ndikukhala chipani number 3 pa zipani zazikulu m'Malawi muno. Simasewera pa nthawi yochepa imene tinapanga chinali chifukwa cha president wathu. Ndipo tinakhala ndi ma MP okwana 4 komanso tinakhala ndi ma councillors okwana 42 sorry. Pa ma MP 4 aja lerolo tinyadire kuti ndi ma MP 12 koma ngakhalebe ife sitilandira ndalama zochokera ku parliament timatha kuzitumikira mwa ife tokha ngati chipani kuyambira siku limenejo kafika siku la lero. Tikuyamikire na treasurer general athu amene mwakamugwira ntchito yakalikiliki mogwirizana ndi chipani chonse kuonesa kuti chipani chathu chipite patsogolo mosimphina motani koma tafika mpaka napano. Pa May 2019 tidaona kuti chisankho sinachite bwino nene kuchita bwino kukhonza kuposa pamenepa tinapita ku court, ndipo pa February 3 February 2020 chisankho chinazabwerezedwanso ndikupanga kuti tikhalenso ndi 50+1. Mu June 2020 tinapanga alliance ya zipani zokwana 9 chimene mipingo ndasogolera osiyanasiyana anakanyengerera president wathu ndipo ndi Nyamata akhale pambuyo ena asogolere. Tikuthokozani achilima munazichepesa mzimu wanu use mumtendere munalola kuti ena asogolere
ifenso tinavomereza pokukondana president athu kuti mutero ngakhale mapeto ake timalandira mwano koma sinaope sinatope sipo sinafoke ndipo sizafoka sizaopa in your absence. Ndeli lani inachitika mu November 2022 ndipo pamene tinayamba kulandira mwano ndipo president wathu anachitwa accuse ndikumangidwa. Kenako May 2024 panali ma charges amene ananena kuti tachita drop ma charges amenewo. 2010 ndipo pamene lili siku losayiwalika limene ife tikulonjeza pano kuti mutatigwirira ntchito yotamandika achilima, titapirira mu nyengo zopsa, titapirira mu nyengo zonyozeka, titapirira mu nyengo zosiyanasiyana. Chifukwa ife tinakukondani kwambiri. A president athu anamwalira pa Juni 2010, pa Juni 10 2024. Mulungu tinankomera kutenga president wathu ngakhale ife tinankonda koposaposa. Timusireso Mulungu emweyo kani mphamvu za sanana ka munthu akati kukachita nawo. Ndipo mupitirize kuusa mumtendere mzimu wanu a president athu. Kusatira kumwalira kwa president wathu pa 10 June 2024, ifeyo pa 12 July 2024 tinavomereza kutuluka mu alliance. Tifa alliance inaita tuluka mu kalekale chifukwa cha nyingo zimene timakumana nazo. Koma ife tinangovomereza kuti tituluke chifukwa ngati secretary general anthu athu ena manyozeka amatukanidwa, president wathu amatukanidwa right left. Ndeme timatuluka alliance pa 12 July 2024 kunali kungovomereza kuti ziko mkambiri simunatifune pa nthawi yonseyi. Takuvomereza kuti khale patoka mwinaso ni mwayi kuti chipani chathu chite pasogolo ndipo chikulirebe imechikulira. Mena nenera muja ukafika siku la lero tini makansalazi 42 komanso ma MP 12. Tikuyamikireni ma MP athu olemekezeka chifukwa choli manji kuti tisatire ma ideologies ndi ma legacy a president wathu Dr. Southman, may his soul rest in peace. Lero tili pano kusankha new office bearers amene apitisa chipani chimenechi pasogolo mosatira maligasi yake ya Dr. Southman, komanso chipani chimenechi kuti chikhale chikukulira kulirabe mmene ife inake tikufunira ndi mmene mwini wake so akumafunira. Kusankha msogoleri amene azimva zawo nena za anthu, amene azisatira malamulo a chipani cha UTM, amenenso tizigwira nawo ntchito bwino kupitisa chipani chimenechi pasogolo. Tikuyamikireni kuti ndife omalizira kupanga convention imeneyi ngakhale tinakhala ndi ma external forces osiyanasiyana koma sitinagwedezeke, sitinafowoke, tili pano tonse limodzi. Tikuthokozeni kwambiri. Chipani kungoyambika osagwira ntchito iniyo ma regional governor, ma directors amayi komanso ma doi achinyamata athu, ma district governors, ma district governors, ma constituency governor athu ndi ma doi ya ku district sitikanakula kufika pano. Tithokoze kwambiri. Tithokoze kwambiri onse aneki ndi ma members onse amene mwapangisa chipani imenechi kuti chikule mopanda kuyang'anira ndalama yochokera kuboma imene madzera ku parliament, koma tokha timayendesa chipani chimenechi ndi ma contribution athu. Ndipo tikuthokozeni kwambiri. Lero chipani chakula ndipo chikukulira kulirabe chifukwa cha inu, ndipo chipani ainake ndinuyo. Lelolo ndakakhala ndi a president athu koma chifukwa chona kuti ali ndi ntchito inanso ngati vice president wa dziko lino sindakhale nawo limodzi pano, koma tithokoza amene timakumana ku Central Committee anatidalisa kuti tikufunani zabwino zonse asana tuluke kupita ku Mauritius. Tayamikire kwambiri kuti anatidalisa zikomo kwambiri kuti tikufunani zabwino zonse, ndipo ndi chikhulupiriro kuti onse amene achoke pano atalandira mipando yawo ya nyuwani
akhalanso akulandira mdaliso kuchokera kwa anthu ena onse amene anakhala kugwira ntchito ya chipani cha UTM kuchokera mbuyo monse mmene chipani chimayamba. Ndikuthokozeni atsogoleri athu onse amene mwatilondola tsiku la lero, abale athu onse ochokera ku DPP, ku UDF, BP komanso ku Afford. Tikunyadireni kwambiri. Ineyo mawu ndilibe, panga mkungo kuthokozani kwambiri. Kukuthokozani makamaka tabwera zapanga convention inoyo kuno ku Mzuzu, kukuyamikani a regional governor aku Mzuzu North. Chifukwa inyo ndamene munagwira ntchito yotamandika kwambiri osaona mdima mogwirizana ndi komiti yonse ya ku Northern Region. Honorable Catherine Zumara, Honorable the Deputy Publicity Secretary, the Campaign Director, komanso ma district governor onse akumpoto kuno, kusakasaka president wathu mpaka na ndikufikira nkumpenza, mpaka na ndikumbweresa kulilongwe, mpaka na kunatenga na tonse mpaka na kunsipe. Ife chokupasani kati chipani tilibe, inu nonse ndi atsogoleri onse amene mwakhala mukulira nafe, chokuti tikupasani ife tilibe, tingopempha Mulungu kuti ndamene angakupasani zosowa zanu zonse. Inu ya chipani nonse palibe wina aliyense chifukwa kuti tataya president wathu amene anatekeseka, anaopa, anafoka, tonse tinayima nji chifukwa cha utsogoleri wanu inu anzathu aneki Central Committee komanso inu anzathu akuma region, akuma district, akuma constituency. Mulungu akudaliseni na kupasani zosowa zanu zonse. Lero tayenda tonse kufika siku la lero mosawerengera china chilichonse chimene tikumana nawo. Koma mwafuna kuti lero tikhalenso ndi new office bearers amene angatitengere pano kupita chisogolo. Committee yathu, so chambers, you've been there for us since day one, since 2017. May God bless you and remember you in a special way. Uncle Lekan Loga, the committee yose, Uncle Masanko Banda, wherever you are, our professionals in diaspora, UK, America, South Africa, our professionals, amene munapangisa chipani kuti chikule, ma affiliates, Women for Change, Amaiti Cheze, the youth achievers, the professionals of UTM, you made this party to be wherever we are today. And may God remember you in a special way and continue doing that. Mawinyi atu ama university osiyanasiyana, makasala atu amene mwakamugwira ntchito, yone sasa kuti chipani chikhala cha mphamvu konse kumene muli ena amene muli muno. Timakunyadirani kwambiri. Ambuye akudaliseni konse kumene mukuyima kuti muchite bwino kwambiri. Kupitirira kumene mukuchita bwino pakali pano. Pomalizira kumapeto kweni tithokoze onse amene mwakhamuthanza chipani cha UTM in one way and another. Salu yathu ya UTM imene kukongolera ena matigulira salu, makapsi, masheti, whatever, name them. We thank you very much and continue. Uniform yathu siusintha sopena pali pose. China chilichonse ngati secretary general nsana choke pamalo pano, ena onse amene mukhoze pano kati ti olephera ngati tikhalepo, I doubt. Koma muvomereze unena kuti uniform yake sikusintha, chilima ndiyemweyo mpaka na lero mpaka na kalekale. Mukafuna umapanga nsalu zanu kuyikapo nkhope zanu muzikavalira kumowa, koma kuchipani cha UTM nkhope yake ndiyomweyo ya South Chilima, logo yake ndiyomweyo mpaka na kalekale, sikusintha. Pamene tipitirize kulemeza mzimu wake kuti ukawose mtendere, pamene ife siku lina limene likubwera tizakhala nawo ndi kucheza nawo maso ndi maso mmene Mulungu chitira nkomere kuti tikatero. Nde onse amene matichitira zabwino zonse nimutipempherera, abusa athu olemekezeka, kati thokozereni mpingo wonse wa Livingstone ya Synod chifukwa chotilola kuti tikhale pamalo pano, komanso chifukwa chotsogolera nafe, chifukwa chokhala nafe. Ifeyo ndife ananu kusonza kuti mukulira nafe limodzi. Ife tipitiriza kumulira Chilima mpaka na kalekale, ndipo sitikusiya. Pamene tikulira Chilima silikhala sofoka otopa ngakhalenso osabwerera mbuyo. Ambuye azingokudalisani nonse amene tasonkhana pano. Tiye tigwirane manja
kuti tipange zonse mogwirizana naye mwini wake, father and founder of this party. May his soul rest in peace, and may God remember you and bless you. Amen. General Secretary ya chipani cha UTM komanso amene akupikisana nawo pa mpando wa president lero lino amayi Patricia